aparisyon sa tabing ilog ng Saragosa, sa kahinaan ni Santiago. Ikaw ang naging sigla sa gitna ng pagsakop at alinmang sakuna. Sa pamamagitan mo nagkaroon ng pag-asa. Kasama ng panahon
a relevant church, a church of the poor, a church with missionary disciples. Deni ding nasa tamong patingkaran, keni King Archdiocese of San Fernando, anting kapagmasosyan, King Banuang 2021, bilang banuaning misyon. Iting banwa amika temang, Missio ad Gentes, o misyon karing sabla, makapitnaya karing atlong dake, mayakit, migising, at milablab. Ing mumunang dake, ing mayakit, mipagmasosyan niya karing balang parokya. Kilub ning siya madomingong nobena, balikan tala ding milabas sa banwa, na meging kapagsadyan para king banwang iti. Ing nobena mag-umpisaya king September 19 at mapupusya king November 14. Ing kaduang dake, ing migising, maganapya karing balang vikarya. Mika online assembly nung nu akit tamu, ing bunga ning misyon tamu, karing pakakalulu king Archdiocese. Damdaman tala ding mapilan a testimonya, ibat karing kapatad tamong mi pagkalaman king Cruzada de Penitencia y Caridad. Ding survivors ning Mount Pinatubo eruption, ding kapatad tamong Aita, at ding mitatatag karing basic ecclesial communities. Katatawlian, ing katlong dake, yapin ing milablab, mi pagmasusyan king mabilog ay Archdiocese. Bilang pamupos king pabanwang kapigaganakan, king limandalan a banwa ning pangatatag ning Kristyanismo, abe-abe tamong makiramdam, karing miyaliwang lupa ning misyon. Iting kapagmasusyan, mayariya, king metong abanal a misa. Para kareng aliwa pang anunsyo, dikil king kapagmasosya na ini, manatili tamo pong makatutok karing social media accounts ning Archdiocese of San Fernando. Agkatanda kayo nga pong tumagon, karing kakatamong kapagmasosyan, king physical mang paralan, o king Kamisa, ding makatuking intensyon. Para king kapasalamatan da Dilan Simbulan and Family, Marivic Macapagal and Family, Beck Bungay and Family, Carol Cortez, Dr. Carlo Macapagal, Roland and Alicia Tubig, Rolly Salvador and Family, Rica Batu and Family, Vice Keko and Net Almario and Family, Inocencio Rueda and Family, Nestor Sabino, para king kayang birthday, pasalamat. Salvador and Tan Family, Ambet Codia and Family, Luz and Christopher Salvador, Christine Noledo, John Mercy Dimal and Family, Alvin and Josie Pasha and Family, Darwin Zapata and Chantel Zapata. Para king kapaldananda Di Honorato Estanislao, Alexander Santos, Telma Villanueva, and Charles Aldo. At para karing kaladwada, Rialfonso, Senon, Honson, Rosalina, Miguel, Pining, Eliong, Efren, Romeo, Osmar, Teresita, Gerardo, Francisca, Carlos, Digna, Magdalena, Clarita, Rosario, Francisco, Ireneo, Juliana, Riza, Gerardo, Belen, Buenaventura, Lolita, Lourdes, Ricky, Feliciano, Bartolome, Juanita, Rosario, Emidio, Kerubin, Ronaldo, Arcadia, Alfonso, Hernando, Mirna, Roby, Rina, Eduardo, and Ernesto.
Atita na po king 30 adwang Domingo ning karaniwan a panahon. Paunang salita. King Aldo iti, iarap na katang Jesus karing kay katang sarili. Bakit at makanano tayang susuywan ng Diyos? Bakit at makanano tamong papasyag ing kay katang kasalpantayanan? Ing salimpa po kasalpantayanan, nung malyaring ausan iting kasalpantayanan, gagawa na ing kay katang sarili bilang sentro ning daraptan tamo. Tutulak na katamong tumagon, king misa o munyelimus, banapan sinda kataring tao, mekad ning Diyos mo naman. Iti pagbilyan ang makasarili, aliwa ing pagbilyan ng Kristo, ing relihiyon, ing tune pamanyamba, eban magkamit kapanatagan o pangakilala, nune para king parasan asuywan ya ing Diyos at ding kekatang kaparang tao. Adwan tangeni king Gino, kaniting Eucharistia, ingabalo tamong ibat kayang gawan ing Diyos at para tang tao bilang sentro ning kekatang kasalpantayanan. Talakad tapo at ikanta tayo ing dalit a pamakulat. Kasalanan at sablang dungis, salaning yato at kayang asin, yaing kayawsan, yaing ikilan. Alena pari, alena hari, ansang iniwi, kaung mepili, kayang kewani, usana ninyatu, man kaya mulie, kana papatutu. Ebinyak tamu, netekam bena, mansubling yeking, anibayung etamung eni, eya para king Diyos, yaing kayawsan, yaing dikilan. Alena pari, alena hari, ansang iniwi, kaung mepili, kayang kewani, usalaning yaku, man kaya munie, dana papatutu. Alena pari, alena hari, bansang iniwi, kaung mepili, kayang kewani, usananing yatu, man kaya munie, dana papatutu. Anting
neto nga pamilya, pugayan tayo nga pong Ginoo, kilagyining pa, ang panganak, ang puaning banal na Espiritu. Amen. In grasya ng ginutamong Yeso Kristo, in lugod ng Diyos, at in pamagong ng banal na Espiritu, manatili sa kapilanman kaya kayo. At kay ka antimurin. Kapatid, makanano tamo pinsukat, mamye, anting Kristiyano. What is the true essence of Christian giving? Yan po, ingitro na kay katamo ning babaeng may bahalo, apakakalulu, king ibanghelyo tamong ini, apan singa ng Jesus, kilub ning templo. Makanyan tamo sukat mamye, mamye tamong ating lugod, mamye tamong ating tiwala king Diyos, at mamye tamong ating sakripisyo. Rening at lungareni karong kapatid, ilang kaya katamong pagdulapan, panikwanan, potang mamye tamo, emo kay materiala bagay, mamye oras, mamye talento, para king apong Ginoo at para king kayang balayan. Kapatid, karen penandit mig kulang tamo, king kaya katang pamamye, karen intensyon tamo, karen makasarili tamong tangka ng mamye tamo, manyawad tamo king grasya at pakalulo ni nga pong Ginoo, bata mong tutong karapat dapat tanggap kaniting banal a misteryo. Yagkas tapong ngening miyag nanagnan, ing kapanyisyan, magkumpisal ko, King Diyos, amay payang tutu, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amano, at dapat, at niyayaliwang kakulangan. Ulinita, ipanigapo ko ka Santa Mariang Kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ang pong santo, at kaya kayo kapatad, ingipanalangin niyo ko, King Diyos aginutang. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluwa na katamo, King pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sanang ganakimbiye alanangga. Amen.
Manalangin tamo. O Diyos, ang makipuso ning metong ay ba, lilingapan mo ring kalulu, at danan mong katuliran ding malulupig at pamangan ding danupan. King anak mong Yesus, bakit mo kingingke kaming sarili, yaing sukat ming pamye, aliwa, ing labis-labis ke kami. Alilan mong masayang pamakirake, ing makasarili ming panlalawe, ban ing dalaning ke kaming pamamye, maging kawangis ne ning ke ka, ay lalawe, king alagang bayaran. Itiyadon mi, king kapamilata ng Kristong Ginumi. Amen. Ing liturhiya ning amano, mumunang pamamasa. Pamamasang iba't king mumularang libro ding ari. Mintayay propeta Elias, king Sarepat, inyang malapit niya mo king pasbuldalan ning syudad, ikit ne ing metong ang babaeng may balo, ama mulot dutong apanangab. Nga na king babaeng may balo, malyari kong makainom. Inyang umeneng muli ing babae, ban kumang inuman, tegal ning Elias, at nga na keya. Nung malyari, pakipagdala mo na ako muna mang apangan ko. Nga nang may kibat ning babae, balo ning ginungke ang Diyos, ing alakong ayag pang agyamang tinape. At ing kumong ditak arina, at ditak atabang ulibo, king lunanan. Minta ko keti, ban mamulot dutong apanangab ko, king pamagluto ko, kanako, at king anakong lalaki. Itamo naman ing pamangan ang makatagan. At kay bat nanita, mate na kami, king danok. Nga ng Elias, kami gagana ka, sulong, at magluto na kang apangan. Dapot, magluto ka, pamong ditak at tinape, para kanako, at kay bat, iluto mo na ing para kay kayo. Uling anti kanini ing sasabyaning Ginu, ing Diyos ning Israel. Eya kagisanan arina ing lunanan, at eya mo naman kagisanan taba, ing datukanan hanggang enay baldog ning Ginu, ing uran king yato. May koya ing babae, at ti paranay ting sinabi ng Elias keya. Ilang atlo, Elias, ing babaeng may balo, at ing anak na mo naman, mamangan la aldo-aldo. Dapot, ing lunanan arina, eya kegisanan, at ing datukan ng tabang olibo, antimo ing sinabi ning Ginu, king kapamilatan ng Elias. Ing amano ning Ginu, Salamat king Dios. puryan me ing Ginu, o kaladwa ko. Puryan me ing Ginu, o kaladwa ko. Ing Ginu potang mamatulya, papanigya karing malulupig, at babeyang pamangan karing danupan. Ing Ginu, yaing mititimawa karing bihag. Puryan me ing Ginu, o kaladwa ko. Ing Ginu, pasalano mata ring bulag, babangon no ring mabibigo. Ing Ginu, kalugurano ring makatuliran. Ing Ginu, ingatan no ring dayuan. Puryan me ing Ginu, o kaladwa ko. Sa sawpano ring may balo at may ngulila. Dapot ing balak ding marawak, lilipulana. Ing Ginu, mag-ariya, king kapilan paman. Ing Diyos mo, o Siyon, mag-ariyang alananga. Puryan me ing Ginu, o kaladwa ko. Ing kaduwang pamamasa. Pamamasang iba't, king sulat karing Hebreo. Eya linub i Kristo, king meto nga banal alugal, agewara ding gamat tao,
at anino ng mistula ning tune. Nune linubya ka rin bano mismo. At ngeni at yo arapan na ning Diyos, at mamilatan niya para kaya katamo. Ing matas a saserdote daring Hudyo, lulubya king kabanal-banalan na lugal balang bano, at magdalayang dayaring animal. Dapot Kristo linubyo misan mo, banang adawon ingkeyang sarili, at ito makagyuna. Nung ema kanyan inggewa na, kasi kailangan ing ulit-ulit yang mamamate, manidabat po kanitang mela lang ya ingyato. Dapot pepakit yo misan mo, at para king kapilan paman, ngening malapit ng mapupus ing panahon. Banang ilako ing kasalanan, king kapamilataning pamagsakripisyo na, king keyang sarili. Imbalang katao, mitakdayang mate, misan mo. At kaibat na nito, ukuman nening Diyos. Makanyan mo naman, Kristo, misan niya mo midawon sakripisyo, banang ilako ing kasalanan daring tao. Datang yang pasibayo, para midawon yang pasibayo, para king kasalanan. Nune, para iligtas na la, ring sabik maninaya keya, king keyang pamagbalik. Ing amano ning Ginoo, Salamat king Dios. Talakad tapu ban parangalan ing maya pabalita. Mapaladla ring alanang aliwang panaligan, nunemuing Diyos, uling miyabela, karing pagaryaning Diyos. Ing Ginoo manatili kay kayo, At keka antimore, pamamasa king may pabalita, agpang kang San Marcos. ligaya keka o Ginoo. King kayang pamanuro, Iyesus nga nakarela. Mingat kayo, kareng eskriba, maburing lalakad, makasulod mga kabang malan, at pupugayan dalaring tao. Maburilang luluklok, kareng piling luklukan, kareng sinagoga at kabisera, kareng bangketi. Ilaring magsamantala, king kabiyayan ding babaeng may bahalo, at magparangalan, king panalangin dang makaba. Lalong mabayat, ing parusang miras, karela. Mingat kayo. Linuklok kay Jesus arapaning pibabaldugan ayin kilub ning templo at pagmasdana la ring taong babaldug kwalta. Dakal la ring mabandi amig kalub mga ragulay alaga. Linapit yan naman ing meto nga babaeng may bahalo at may baldug yang aduang barya a makialagang 10 centimos. Inaus no pansin Jesus din kayang alagad at nga nakarela. Baluyo, iting pakakalulong may balo, migkalubyang maygit, kesa ka ring aliwa. Uling migkalublo, ring aliwa, ketang labis-labis, ayat syukarela. Dapat iting pakakalulong may balo,
busal ning kakaluluwana, pigkalubnangan, ing sablanang pangabiyayan. Kapatid, mahip ng balita ning kaya katamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. May payabak, kaya kayungan. Pasibayo, paminsan-minsan tayo magtatagalog para sa ating mga live Facebook viewers na napag-alaman natin hindi lahat Kapampangan. Tayo namang Kapampangan nakakaintindi naman ng Tagalog. Sometimes, a little quotation in English. Ano nga ba yung nag-viral at kumalat parang grass fire sa nagumpisa sa isang street lamang doon sa Maginhawa Street? Pag narinig yung Maginhawa, it's actually a charity work. Oh, ladies of charity, alam niyo yan, di ba? Inumpisahan ng isang lady. At nag-viral yon. In fact, the day after Maginhawa Street started their community pantry, we responded in our parish. Hindi ako nagkakamali, hindi nagbubuhat ng bangko. We are the first parish in the Archdiocese of San Fernando to respond and to more or less adopt it in our parish. That was Sunday, hindi ko makalimutan yon. Yung motto niya, yung tagline, yun ang gusto kong pagtuunan natin ng pansin. Ano nga ba yung motto niya? Magbigay ng kaya mo ayon sa iyong kakayahan, di ba? Pero kumuha ka ng sapat na kailangan mo. Yung sapat lamang yung kailangan mo. No? Pero gusto kong pagtuunin ng pansin yung unang linya. Magbigay ayon sa iyong kakayahan. Because that's exactly the theme of our gospel for today. It's about giving. Sa Tagalog, pagbibigay. King Kapampangan, hanya kanita, pamamihe. Pamagdake. Sometimes we use that Kapampangan word. Alam nyo, maraming mga eksena sa Ebanghelyo na kailangan nating balikan para mas maunawan at maintindihan natin. Not all kasi is written. May mga, sabihin nating, kailangang alamin pagsasaliksik para mas lalo nating maintindihan kung bakit napansin ni Jesus ang isang babaeng balo na dukhang-dukha. Yun ang profile ng babaeng ito. May bahal, okay lang ba na wala akong face? Malayo naman ako sa inyo, no? Oh, hirap kasi magsalita. Pero baka maano tayo. Okay. Okay. So, ang eksena ay sa loob ng templo. Parang ganito. Doon sa Jerusalem. At may isang lugar doon, partikular, sa loob ng templo, na kung saan maraming tao, lalo na doon sa lugar na may donation box. Nga naking Ebanghelyo, nunuka rin nila babaldug. Babaldug, karelang donasyon. Partikular, sa isang corner na yon, nangyari itong eksena. Okay, ito yung sinasabi kong wala sa Ebanghelyo. Yung donation box daw sa Jerusalem ay gawa sa lata. Now, you can imagine, no? Sa bawat hulog mo, depende dun sa tunog. Kasi ang pagbibigay nun ay ayon dun sa bigat, no? Bariya kasi inuhulog nun eh. At ang hugis na pala ito ng donation box, parang imbudo. Ne? Minakit ko king internet, try to search it. Imbudo. Karagul tang pibaldugan, tapos sasaluhin sa ilalim, babagsakin dun sa donation box na gawa sa lata. So could you just imagine, ito, tahimik, parang ganito. Tapos subukan mong maghulog, no? Kaya dahil gawa ito sa lata nga, ang perang ihuhulog ay tumutunog at ang tunog ay iba-iba. Depende sa bigat at ang bigat ay yun din ang halaga niya. So, halimbawa, may Maldugi Patrick Banal. Wow, big time. Kasi malakas ang tunog. No? So every time, inuhulog yung barya, no?
Pansinin talaga. Kung mabigat yan, talagang mapapatingin lahat yung mga taong, oy, sino siya? Ay, big time ni tita, poy tito. Pero, kabaligtaran naman, kung ang hulog mo ay halimbawa, depende nga sa bigat kung yung 10 centimo, sa halimbawa, particular, itong ebanghelyo natin ngayon, halos hindi pinansin o napansin. Itong dukhang-dukha, babae, balo, bakit? Dahil ang inihulog ay 2 sentimo, 2 barya. Kaya halos hindi marinig ang inihulog kasi hindi kumakalansing. Lahat ng tao napapatingin kapag mayroong kumakalansing. Pero si Jesus, iba ang pinapansin. Ang napansin niya, ang babaeng balong dukhang-dukha. Siya ang kanyang napansin. Yan ang narinig natin sa ating ebanghelyo ngayon. While Jesus was observing both the wealthy and the poor putting their offerings to the treasury, magmasid dia. Hindi lang nagmamasid, nag-i-evaluate din. Ibang klaseng pagmamasid ang ginagawa niya. Muli, samantalang ang karamihan sa mga tao'y pinapansin ng mga mayayamang donors sa templo na naguhulog ng malaki, yung kumakalansing, pero si Jesus napansin niya, itong isang taong naghulog, isang balong babae, dukhang-dukha with just 2 small coins. Speaking of giving, pagbibigay, meron daw pong 3 klaseng pagbibigay. Una, bigay kabig. Pangalawa, bigay hilig. Pangatlo, bigay todo. Mabilis lamang po, no? Yung bigay kabig, sa salita pa lang, kabig, kunyari nagbibigay, pero nagbibigay kasi gustong kumabig. Yun. May hidden agenda. Nagbibigay dahil mayroong kapalit. May kabig. Delikado yon, no? Ang example na binigay ko kagabi, parang isda o yung namimingwit. Siyempre, maglalagay siya ng bulate. No? Kung ikaw yung isda, imagine mo ikaw yung isda. Wow, uy, bulate, pagkain na to. Opportunity na to. No? So, paikot-ikot ka dun sa bulate kasi gumagalaw yan, di ba? O minsan, minsan nandyan lang yan. So, anong gagawin mo? Ha? Kakainin mo? Ha? Depende. Kung marunong ka. Kasi sabi ng Panginoon, be discerning. Dahil hindi lahat ng nagbibigay. Yung iba, nagbibingwit. Ang tawag dito, pain. Walang age yon, pahin. Pain. Walang age. Oh, okay. Uy! Malapit ng halalan. Mukhang maraming bumabait kapag kahalalan. Ano? Wala akong nami-mention na pangalan, ha? Halalan na naman. Naisip ko lang po ito, para akma din ito, di ba? Madaming generous people. Mukhang maganda itong pangkatikais sa mga madlang people sa panahon ngayon, no? Mayroon akong naalala, fan din ako well, hindi naman really fan, nakikita ko yung eksena nila Aldab noon, you remember? Hindi sila Aldab, si Lola ni Dora. Yung lola niya, nagbelya flores siya noon Tandang-tanda ko yon. And it was election that time. Sino nga ba yun sa Itbulaga yun, di ba? Kasi yung mga salita niya are full of wisdom. Talagang pinag-isipan ng scriptwriter. So I remember one time, lola ni Dora, sabi niya, he said something like this, sige, tanggapin ninyo ang regalo ng politikong yan. Sige, magkano? Sabi niya, ilulukluk mo ang taong yan sa kapangyarihan sa halagang 500 piso? Nung panahon na yun, 500 piso. Magkano ba ngayon? Ha? Meron na ba ngayon?
Depende sa season. Uy, may naririnig ako. Nakatanggap ka na ba? I-divide mo yan sa isang taon. Sabi niya, 500 piso. At ilang taon siyang uupo. Binili ka pag tinanggap mo yan. At alam mo ba, sabi ni Lola Lidora, magkano mo bibentang sarili mo? Kinompute niya, ha? 0.003 centavos. Sabi niya, kahit bubble gum, wala kang mabibili dyan. Ganyan ka lang halaga. Kapag ibinenta mo ang boto mo, di lahat ng nagbibigay ay totoong nagbibigay. Bigay, kabig. Pangalawa, bigay hilig. Simple lang ito, mabilis. Bigay hilig, nagbibigay dahil kursunada lang. Type lang niyang magbigay. Yung tipong waldas. Ganun lang. Galanti lang. Pangatlo, bigay todo. Today's gospel speaks to us the bigay todo. We should learn from the widow. Bigay todo. From her poverty, has offered her whole livelihood. Binigay ng balong ito na dukhang-dukha ang buo niyang ikabubuhay. And this is the kind of generosity o pagbibigay na minumungkahi ng ating Panginoon. Bigay todo. And the bigay todo says, it is the kind of generosity that is measured not by how much we have given, but by how much is left to us. Ganda nun. Sa pagbibigay, ang batayan ay hindi kung ano o magkano naibigay mo, kundi kung magkano yung natitira o ano ang natitira sa'yo. True generosity is measured not by how much we have given, but by how much is left to us. And question is, what was left to her? Anong natira sa kanya? Sagot? Wala. Bigay todo. Lahat. Pinatunayan ng babaeng ito, ng bahalong babaeng ito, dukhang-dukha, na hindi hadlang ang pagiging mahirap upang makapagbigay. At yun na lamang ang sentimo, mga sentimong natitira sa bulsa niya, ibinigay niya pa. Isang mabuting at magandang halimbawa ng pagbibigay na ipinakita ng babaeng ito, na ito ang kinalulugdan ng Diyos. Ito ang napapansin ng ating Panginoon. Ating ko pong aisip, at lupa pong katangian, ining bigay todo ngayon eh. At perhaps pwede nating suriin din ang ating sarili, no? Sa buhay natin. Paano nga ba tayo magbigay? And take note bago ko sasabihin talong ito, ang pagbibigay dito hindi lamang material. In the Catholic Church, we refer to 3 means of giving. T. Time. Yes. You can give your time. Like now. Nandito kayo sa parokya ngayon, sa simbahan. Time. Sa Diyos, sa parokya. Talent. Yan. And treasure. 3 katangian na mabilis po ng pagbibigay todo na siyang pinakita ng babaeng balo sa Ebanghelyo. Number 1, pagbibigay ng may pagmamahal. Ito yung antidote sa pagbibigay kabig. Ito, mamye, uling manayang kapalit. Pero ito, gaya ng babaeng balo, nagbigay ng may pagmamahal. Pantapat ito sa bigay kabig. Huwag ka lang magbigay dahil obligasyon mo. O dahil may okasyon, gaya ng eleksyon, sabi ko kanina. O dahil may komisyon, kaya ka nagbibigay. O iba naman, para sa reputasyon, para makilala, kaya siya nagbibigay. Magandang gawa, pero ang intensyon ay sintunado. Mayroon pong isang nagsulat, sabi niya, maaari kang magbigay ng hindi nagmamahal, pero hindi ka maaaring magmahal ng hindi nagbibigay. Ayan, po kasanting i-connect in gospel tamo niyang Domingo. Ay, nanoy tungkol yakeng lugod. Adwang klaseng lugod. Lugod king Diyos,
Lugod king? Yes. Ating lugod day ita mamungayamo, potang darakeme, potang babiyeme. Iti nga manong kung makakonekta, ing bunga ng lugod day ita, yapin potang darakeme, ing lugod day ita, king kapara mong tao. Kadua, pagbibigay na may pagmamahal. Kalawa, pagbibigay na may pagtitiwala sa Diyos. Nakakapagtakan binyenangan. Alimuling ating lugod yung pamamyena, nunuling ating niyang tiwala, king nga pong Ginoo. Madalas niyo po narinig to sa akin, lalo na yung mga kasama ko sa kumbento at yung mga volunteers. God will provide. God will provide. If only you start giving and trusting God na hindi ka pababayaan. Basta ipaubaya mo ang lahat sa Diyos. First, you seek God's kingdom and all will be given unto you. Yun ang pagbibigay na may pagtitiwala sa Diyos. Nyamasikan niya loob. Bingi na nga ning babaeng balo at ning pakakalulungay ning tiwala yaking Diyos na ene paboren. Magagawa lamang po ito ng taong hindi lang malaking pagmamahal, kundi malaki ang pagtitiwala niya sa Diyos. Timpang kapampangan word milabas mo rin. King sawop at grasya ni nga pong Ginoo. Pagbibigay na may pagmamahal, pagbibigay na may tiwala sa Diyos, ikatlo, last, pagbibigay ng may sakripisyo. Mas alam niyo ito sa akin, lalo ng mga magulang na nandirito. Si Mother Teresa pong nagsabi nito, magmahal hanggang sa masaktan ka. Love until it hurts. And that's from Mother Teresa of Calcutta. Huwag kang magmahal kung hindi ka nakahandang masaktan. Sa pagbibigay, may mga pagkakataong nasasaktan tayo, lalo na kung ang ating ibinigay ay mahalaga at masasabing kailangan pa natin. Diba? Naranasan nyo na ba yun? Yung matutulog ka na lang? Sa'yo na yun Oras mo na yun para magpahinga Tapos may biglang kakatok. O kaya, yun na lamang ang iyong gagamitin panggastos sa bahay. May ganon, may kilala akong ganon. Tapos may biglang dumating, mas matinding pangangailangan niya, binigay pa niya. Tapos kaloko na, tao ka mo rin Hindi naman doon sa naghihinayang ka. Pero, nakapag-desisyon ka na mas higit na nangangailangan isang tao at binigay mo pa, madaling ipamigay, bitawan ng mga bagay na di mahalaga o sobra na para sa pangangailangan natin. Dahil dito, wala na tayong nararamdamang panghihinayang. Kapatid, just for my last note, mabibiye tamo, uli ding tatanggapan tamo. Tama? Tayo'y nabubuhay dahil sa tinatanggap natin. Biyaya sa Diyos. Dapat ing kabaldugan ng biyet ang danan nini at suking pamamye. Can I repeat that? Ing kabaldugan ng biyet at suking pamamye. Bisa kang saya king biyet, mabiyasa kang mamye. Bisa kang saya king biyet, mabiyasa kang mamye. Et puto to. Dempe ka masayang tao ka no king yato, ilaring atinan, ding makuwal tayo, totoo. Mamye ka ban, saya ka. At mamye ka, ka mangwenta. Ureta po rin, paggana ka at pabakal ni nga pong Ginoo king ebanghelyo tamong yeni. Yan yung biyeni nga pong Ginoo. Yan yung klaseng lugod at pamamyena. Pepatunayan na king krus. Nagbigay ng may pagmamahal. Nagbigay ng may tiwala sa Diyos Ama. Nagbigay ng may sakripisyo. Ale? May yakit lang ang deni, king nga pong Ginoo. At kapatid, uyan mo naman po, ingadwa na kay katamo. Whenever we give, bigay todo. Bigay todo na may pagmamahal. Bigay todo
ng may tiwala sa Diyos. Bigay todo ng may sakripisyo. Amen. Sasalpantaya ko, King Diyos, ibang mayupayang tutu. Linalang King Banwatiatong, at kang Kristo ang anak ng bugtong nga ginuta mo. Pengagli king upayaning banal ay Espiritu, may bayit kang Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mikutkut. Tinipaya ka ring mete, king katlungaldo, sinubliyang mebye, pepay tasya banwa, makalukluk wananing Diyos, sipang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik ya naman keti, ban mukum ka ring mabye, ampon me nga mate. Sasalpantaya ko king banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at king bie alanganga. Amen. manalangin taking Ginong Yesus para king kayakatang sarili at para karing sablang aliwa at tuturang kawangis ding tao king ebanghelyo. Nga tamo pong sumabi, Gino, king kayakang pakalulo, pakiramdaman mo kami. Litan tayo po. Gino, king kekang pakalulu, pakiramdaman mo kami. Para karing atsu karing mumuna ng luklukan ng biye, at para karing parating makakalingwan, manalangin taking Ginoo. Gino, king kekang pakalulu, pakiramdaman mo kami. Para karing malugod king dangalan, at para karing kapilanman, emirinan papuri. Manalangin taking Ginoo. Gino, king kekang pakalulu, pakiramdaman mo kami. Para karing atinan, abiyasang munye, at para karing tatakot mirake, manalangin taking Ginoo. Gino, king kekang pakalulu, pakiramdaman mo kami. Para karing kalulong magsakripisyo, banmunye at para ala namang idake. Manalangin taking Ginoo. Gino, king kekang pakalulu, pakiramdaman mo kami. Para karing mibibili king payintungulan, da karing gamat ng Diyos. At para karing maninton mo king sarili lang kapanatagan. Manalangin taking Ginoo. Gino, king kekang pakalulu, pakiramdaman mo kami. Tanggapan sa ng Diyos, din kaya katamong ampong kayadunan, din kaya katang kapasalamatan, kaniting misa, at yun king kayarian ng maligaring kapatamong mayamon na biye, ipanalangin tala po king Gino. Gino, king kekang pakalulu, pakiramdaman mo kami. King katahimikan at wanta po yung sarili tang kapagnasan, at yung kapagnasan da rin kaya katang kapatad peparala, king kaya katang Facebook page, ila po rin makatuki. Ginoong Yesus, uklat mo ring pusumit, gamat, ban tanggap at munye, ban pagtulapan dakat akit, o ginumi, manggaman king alananga. Amen. Ing liturhiya ning Eucharistia. Apolinga
kayo, karon kong kapatid, banining kaya katamong taon matanggap ya arapan ng Diyos ikpang mayupayang totoo. Tanggapan saning ginuiting daon karinggamat mo. King ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King kaya katahing kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Kung malugod ay pa, kareting tandanin tinape at alak, pagmasusyan mi, nung makanano ng dinawo ni Jesus ay anak mo, ingkayang sarili, misan mo, at para karing sabla, ban miye kamit mitimawa. Mabiyasa kesa nang kukutang, nung nu anti ingagyumi, ban kemi bayatnan, nune, paintulot mong ya, ing maging sikanan mi, ban ay biye, ing kabilugan ming kagaywan, at apakibatan, ing kayang siwala, akakliske kami, iba't king balang mangailangan. Ipagkalugmiti, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuma natiliya kaya kayo, At keka ante yat mo na rin. ring puso yo. Makayat na no king Pasalamatan Gino. tayong ginawa Diyos tamo. Iti karapat dapat at matuloy. Tunepin karapat dapat at matulid. Ing pasalamatan ta kang parati at numan karinoy pa. Diyos king nananggat lubos mayupaya. At siyo kaya kaya kaming pangayat siyo. Pangimot at pangatao. Kimpami biye mel doldo. Daranasan mi ing kaya kang lugod. Kinlugod mong tenam, king meto yato, binyene ning kekang anak, ing Espiritu Santo, bilang mumunang bunga, ababye garantiya, king akayabe mo kami, king siping na kapilanman. Ulinita kang bering sa blangkoro ring anghel ka rin banwa, darilit ming kaya kang ligaya, lain makiabe, king alang tuknang dang pamamiya kapurian kaya ka, at ngaming ang kakanta. Tunekapin banaloy pa, ikapuing panibataning sablang kabanalan. Unita pagparalam puming pabanalan, mo sarating aking king espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya ng ginuming Yeso Kristo. Bayo yami daon kusan loob, kim pamaylasan at kamatayan, kinuwaning tinapit pepasalamat siya kaya ka, piraso ne, bingyan niya ka rin kayong disipulo nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananye, itiyeng kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't naningapunan kinuha ng kalis. Pasibayang pepasalamat kaya ka. Bingin ng kalis ka rin kayong disipulo nga na. Tanggapan niya iti kongan minum ko kaniti. Iting kalis ng kanakong daya. Ing daya ng bayo talananggang tipan. Ami bubu para kaya kayo at para ka rin sablang tao. Banket ami patawaran na rin kasalanan. Taptang iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan.
Inyangin igaganakan miyo ipaing kamatayan at pamanyabli ng mebya ng anak mo. Daraon miya kaya kay tintinapin ng biyating kalis ng kaligtasan. Laim pasalamatan kaya kay pepalerya mo kami matampang talakad harapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakumbaba min pagamwa mo, kingi kami nga sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami anting metong ng Espiritu Santo. Ganakan miyo ay pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban miganap na king lugod, kambe ng Francisco, kaya kaming Santo Papa, i Florentino, kaya kaming Arsobispo, ding sablang pari. Gino, ganakan mula na po ding kapatad ming pepaynawan at maninayang subling miye, at ding sablang mayango na biye. Tanggapan mo sana king maligay mong harapan. Pakaluluan mo kayangan, gamo kayang karapat dapat magkamit king biyalanangga, pankayabe ng Maring Birhen ng Diyos, San Jose kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian king kaya kabaning panawon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Hesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at keya, ibang mayupayang tuto, kagum ning Espiritong banal, pupuryanda ka at parangalan, manggaman kingalan hangga. Amen, amen, at minikimit nung kapanaligan at lugod manalangin tamo karingamanong tiro na kaya katamo ning apong Ginoo. Ikabus mo kami Ginoo kisablang marok, malugod ng ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Panking kasopaning kaya kang pakalulu, parati kang mikabos king kasalanan, miligtas kisablang kaligaligan. Kabang mananay kami kang bening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming tala pangabos.
Ginuming Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. Mo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, nung nalaw may kasalpantayanin kaya kang banal na kapulungan. Pamayapan ang pong bilugan, nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alananga. Amen. Kapatid din kapaypanin, ginuman at ilya sa kapilan man kaya kayo. At kaya ka antim mo rin. Pakita po ngini, may kakametong tamang kayong kapayapaan ng Kristo. Kapayapan kaya kayo nga po. Cordero ning Diyos, aming lalako, ing kasalanan ning ato. Pakaluluan mo kami. Cordero ning Diyos, aming lalako, ing kasalanan ning yato. Pakaluluan mo kami. Cordero ning Diyos, aming lalako, ing kasalanan ning yato. Ibiyemo ke kami, ibiyemo ke kami, ing kapayapaan. Kapatid, nyo'y kordero ning Diyos, nyo'y Kristo, ing milalako king kasalanan ning yato, mapalad tamo nga nitang mayawos king apuna ning kordero. Gino, kumatampang tanggap keka, dapat tigkas miya nga mano mo, at kumayap na ako. Talakad tamo po. Kapatid ko, ing katawan ng Kristo, Amen. O Jesus ko, sasalpantaya ko, ingat ka king kabanal-banalan na sakramento. Kaluguran da ka, mikit king sablang bage, at pagnasan kong tanggapan da ka. Dapat, pauli na ningening pinandit, era ka atanggap king sakramento. Ume kamuman espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo wari at suka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. Emusanay pain tulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Jesus sa akong kapatan, ibaliking kekeng lapuan, lupa mo aliwana, inang eda nakakilala.
Jesus sa akong kapatan, ibaliking kekeng labuan, in lupa mo aliwanag, binangeda nakakilala, ding matamipos ni mo sa, ing katukuan mi mulat kesa, ikaginuing akilala, ing taong mapagkumbaba. Jesus sa akong kapatan, bitis mo burakan laman, isiaman kitang malan, ikanasing akong timandyan, ing matabibus ni mo sa, ing katukuan mi mulat kesa, ikaginuing akilala, ing taong mapagkumbaba. Jesus sa akong kapatan, ing sakulan katatanan, o king palengki na kaman, kami salikat mga biyayan, ing matamibus ni mo sa, ing katukuan mi mulat kesa, ikaginuing akilala, ikaginuing akilala, ikaginuing akilala, ing taong mapagkumbaba. Panalangin tamo. Ginong Diyos, mapamakalulungib pa, di natanging anak mo, ban katmuano karingkekang kalam, ding kalulong manamdaman king sarili rang kakulangan at inaus mo lang nuwan. Saupan mo king manakit king tune ming kakaluluan, kakaluluaning kasalpantayanan, king kapanaligan, king sintang malam. Manatili ka sanang malapit kaya kami kapamilataning anak mo, ban maging malapit kami naman karing sabla, at araking mayap diling at syuke kami, king mitnong kapakumbaban, king tahimik at dapat ning lugod at kasuywan. Antimoing depata nga susay anak mong mabibiye kambemo, at kaya bemi, manggaman king alananga. Amen. Ting makasiklawod po, abe-abe tayo pong pangadyan. Sundo ing oratio imperato laban king COVID-19. Makihabi ako ngan po, ne? O mapamakalulo, Ampon mapagmalasakit tayo pami. Lalapit kami keka kaniting masipit apa mangailangan mi. Adwan mi keka ingkambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal nakasakitan ke kami at may kakamate na karing dakal ataw. Adwan mingeni keka ing balikdan mo kaming mitmong lugod at iyatsat meke kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mula ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampad king pangakalat na. Ipanalangin mila ring pekapun ming pambansa at lokal. Ban mamili at salila mo karetang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit. Ating gawan dayti e makasalikod, at bukod mong paraking kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya, king bansami. Ipanalangin mila ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan. Ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal.
Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo ing pamagtagulaling, ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mula paboren miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin mila, retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang meyango na biya. Pagkalam mo kay kami, ing grasya mo, kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulong. Mananuna sana, pahuli ning masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kaming alang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayra na kami, king pamagbayong lub at kabanalan. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawili ing aklis mi keka, king kagulangan mi, nunebagkus mo kaming ikabus, king sablang panganib. O maligaya at kanuwanan a Virhen. Virgen de los Remedios Induning Kapaldanan. Ipanalangin mo San kami. Jose, Ipanalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Ipanalangin mo San kami. Roque, Ipanalangin San mo kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin San mo kami. Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. San Simon Apostol, Ipanalangin mo kami. Patron din Nuestra Señora del Pilar de San Simon, Ipanalangin mo kami. Bahila po ibiyedeng kakatapong announcement, ordination bands, we are on the second week. Anam la po, like last week, 3 weeks siya po kasing tuloy-tuloy ni, ring kapanyausan ka rin maordinahan king pangadiakono. Ibigay pa po rin pag nakakaya. As you can see, po, pegumpisan tayo na pong ginamit yung main door, po, at we continue observing in needs, po, lakos na ka rin medyo not so young, po. We will address the concerns, po, nung atin man sakali. And this morning at 7 o'clock a.m., we have a total of 311 mass goers. So, of course, we still maintain the protocol, though it's a good news, po. At yes, indeed, we're doing our very best to make our church safe and sound, po. But of course, we need your cooperation. So, salamat po, kaya kayo pong pamanyulid face mask, face shield, po, as much as possible. Po. And during the exit, po, because of the volume of people, please stay on your right side po itong mag-exit tamo po na kay main door. Ang po kaning exit. Both sides po kanyan gawan la pong exit din po. What else? Continuous po ing kaya katamo pong plano, karen daratang pangbanwa, po. Pareho po yung gagawan ko karing chapels na po ng Kiyakatang Parokya. Within 3 years, sa mitatagan kangamong, we are laying down the projects and the programs na kailangan po alawen tamo ng gano ka rin tamo po miras ne po ka rin projects tamo. And next week po, we promise you to provide you the financial statement of the restoration, conservation of the church. Ito pong project tamo po ne. And also, the same-day edit, papadala niya po ka na ako itong videographer. Makapangilabot po at I can't wait to share it with you. I-edit niya pa pong ditak pang ditak. So we promise you by next week, we're gonna show you the same-day edit of the October 12, 7 o'clock a.m. High Mass of Bishop Dong Lavarias and the financial statement. So take note, those who are in charge, that's a tall order. By next week, we should be ready with our report and with the same-day edit. And we will lay down also the projects pa pong daratang. It's never finished. Papuyari, po, ongoing po. Ining kaya mo pong project. So, ongoing pa mo rin po yung pamagapil. Kaya kay po rin bisa pong sumaw pa po. The door of the parish is still open for those who want to share their resources. Po.
Uh, 150 viewers of our live Facebook. Maraming din pong salamat sa inyo. And then, lastly, please pray for the clergy of the Archdiocese of San Fernando. Beginning Monday, we will have our virtual clergy retreat. Every year ya po ito. O na yung uling pong pandemic, usually we do it in Tagaytay. O na yung the Archbishop still decided to have it virtually. So yung Vicariate na po ng Christ the King will have it here within Pampanga, somewhere in Clark. Po. So because of that, there will be no Wednesday Mass for next week. Kini po king katamong parokya. Okay? I think that would be all. Pasibay, dakal po salamat. King kaya kayo pong presensya. Papay-announce na po kasuwelo ka rin kaya katamo pong baryo because we are promoting our devotion to Apong Pilar. Ne po. Sinabi ko na po kaya kayo yung observation ko po. Ne? Metong po ka rin sana pong promote tamo, yapin yung devotion ta Apong Pilar. And one way is to have our own image in our altar. Pakidagdagan ang ating collection po ng mga santo natin sa altar natin because she is our patron saint after all, Our Lady of Pilar. Out of 50 yesterday in San Nicolas alone, 7 Santa Cruz, they got 7, 4 in San Nicolas. San Jose, ilan ba? Halos 10, 9 sa San Jose. Wow, talaga yung mga nasa baryo po natin, mga chapels, thank you. Kaya sabi ko dito sa parokya, ganun din lalo na. No po? So we still have some more images left. Limusingaws tamo po. Please approach our protocol area. Nga po kalagupang gawa, it's made up of resin. Virgin Mary on top of the pillar, hence Our Lady of Pilar. Nga po. And then we will bless them as soon as you get your image po. Thank you po. Now we shall listen to the announcement of the ordination banns of our candidates for ordination to diaconate. Kapanyawsan karing seminaristang makatalagang miordinan diakono. Iseminarista Justin Gania Gatus, anak Derry Rolando M. Gatus at Josefina G. Gania, manok nangan ya King San Roque Street, Purok 3, Santa Cruz, Porac, Pampanga. Iseminarista Carl Louis L. Cabigting, anak Derry Noli P. Cabigting, at Teresita S. Lumanog. Manok nangan ya King 263, Purok 5, Santa Lucia, Santa Ana, Pampanga. Iseminarista Maverick Angelo M. Pelayo, anak Derry Joseph M. Pelayo at Janet S. Mangalino. Manok nangan ya King McKinley Street, Paralaya, Candaba, Pampanga. Iseminarista Irvin Justin C. Pineda, anak Derry Edwin P. Pineda at Edna A. Canlas. Manok nangan ya King 9th Street, Mawake Resettlement Center, Barangay Sapang Bayabas, Mabalacat, Pampanga. Iseminarista Gian P. Sagum, anak Derry Joseph S. Sagum at Estrella C. Peña. Manok nangan niya King Purok 4, San Juan, San Luis, Pampanga. Antimurin, Seminarista Jasper Lawrence C. Sanita, anak Derry Angelito S. Sanita at Karen M. Canlapan. Manok nangan niya King 96 First Street, Extension Sitio, Virgen de los Remedios, Looban, Dolores, City of San Fernando, Pampanga. King daratang December 3, 2021, alas 9 ning abak, miordinan lang diakono King Metropolitan Cathedral of San Fernando, siyudad ng San Fernando, Pampanga. Nung ninuman po kay katamu, ingating balong na numang bage, o pamakitagon amalyaring maging sumbagal, king ordinasyon da ring mesang bitla, sukat tamo pong agad ipabalo king kura paroko, o king opisina ning parokya. Dakal pong salamat. Talakad po ngini para king bendisyon at king pamupos. Kapatid, ing ginuman na tiliya kay kayo. At kay ka antimorin. Tukuyo po rin pong Tokyo, manyawad king bendisyon ning Diyos. Pigmasusyan tayo yung sakripisyo ng Yesus, binyene nga tsukeya at iti yung kabilugan ng sarili, ban apagdala ng biya at tula ringaliwa. Umeta ng maging Kristiyano,
taong mabibiyay king biyan ng Kristo, ay kukwenta king alaga, ring kaya katang kalam. At bendisyonan ako ning Diyos sa mayupayang tuto, kilagyo ning ipa, ampuan anak, ampuan ning banal ay Espiritu. Amen. Umeta na at idake ring kaya katang sarili, king metong at metong. Salamat, King Diyos. Pasibay, may payabak kaya kayo nga po. God bless, May mimingat kayo. payabak mo naman po. Amen. Ang unang mong aparisyon sa tabing ilog ng Saragosa, sa kahinaan ni Santiago. Ikaw ang naging sigla sa gitna ng pagsako